Hola, como pueden ver, el otro era Kevin. Y bueno, tenemos este que ya lo iba a hacer, pero mi papá me decidió grabar. Y como pueden ver, pero le vamos a echar más pues porque está con la risco. Me manché otra vez. Es rápido porque tenemos sueño. Son las... no sé qué horas. No, se está saliendo. Es que... ay, sí, se está saliendo. Pero eso no importa, lo podemos arreglar. Ya quité esto vamos a estar poniendo... eso, ojito. Y lo vamos a mezclar. Como pueden ver, se está haciendo como un color pastelito. Un color pastelito, pero... díganme en los comentarios si les gustan los colores pastelitos. Ahora vamos a poner y vamos a poner un chorrito que no se exageren. Así como por ahí. Y le vamos a echar. Se está haciendo así pues porque... no sé. Como pueden ver, con mucho no es suficiente. Así que le vamos a poner un poquito más. O creo que le faltan más cosas. Creo que fue mala idea poner esto. Y vamos haciéndole así. Creo que tiene que ser más. Le vas a poner un poquito. Este es nuevo porque el otro día iba a hacer una slime. Pero como no me salió, bueno, no lo hice y pues se me pasó y tuve que hacer así, miren. Así pues porque así pues ya no se va a hacer. Voy a poner pausa porque esto tarda mucho. Bueno, como pueden ver, aquí tienen papel, pero es que se estaba manchando todo lo de abajo porque se le sale. Y bueno, vamos a revolver. Es que se está haciendo poquito, no manches. Me estoy manchando, chiquen, para que no digan que es mentira. Ok, uy. Vamos a echar un poquito más de No manches, también. Tiene que ser igualito a este. Porque si no es igual, pues así que chiste, ¿no? Así que bueno, pues revolvemos. Creo que necesita más de pues. Le eché mucho. Exactamente, le eché mucho. Ay, no manches, pero ya se está haciendo slime fluffy. ¿Qué tiene que ver un cabello con esto? Ay, miren qué bonito se está haciendo mi slime fluffy. Y qué pegajoso está. Ok, ya, creo que ya. Vamos a ponerlo aquí, pues porque obviamente. Y miren. Qué pegajoso está, wow. Se hizo
casi, no idéntico, pues porque le puse un poquito más de... ¡Ay! No manches, sí se está haciendo de verdad. O ya se tiene que hacer de verdad, ¿verdad? ¿Verdad? 5 minutos, ok. Y pueden ver. Le estoy haciendo un cochinero, pues porque a mí me gusta hacer cochinero. Ay, las consecuencias es que tienes que estar revolviendo. Y en contra más lo juegues, pues más se va haciendo y pues más se va haciendo y pues esto va a tardar mucho, así que le vamos a poner una pausa. Bueno, un ratito más y bueno, ya le pusimos poquito más de jabón y creo que ya se está haciendo porque está pegajosísimo, chicos. No sé cómo lo puse así, pero ya pueden ver cómo le estoy haciendo. Lo estoy jugando y lo estoy jugando. A una niña le gusta una amiga que se llama, ¿cómo se llama? Dani de Daniela, así se llamaba su canal. Se llamaba, pero ahora se llama Dani Vlog o no sé cómo se llama. Le gusta que le haga como esos videos satisfactorios que le haces hoyitos a los slime. A mí también me gusta, pero como ya cuando haga el slime. Ok, y vamos a hacerlo rápido, pues porque ok. Muy raro lo que sucedió ahorita, pero no se preocupen por eso. Mamá, se me está cayendo todo. No importa que tenga poquito, sino porque me divierta con el slime, que no me desestrese. Según desestresa, pero dice mi Paqui, no desestresa nada. Que a los grandes no los desestresa nada. Y yo, ok. Porque yo se los hago a mis papás, como a mis primos. Y como mi prima primero empezó con sus slimes, yo dije, wow, como que, ¿qué trae esa? ¿Qué trae eso? Y yo como que mi prima me dijo los materiales y ya los hice y pues me quedó hermoso el primer día. Yo como que, wow, sí funciona. Súper sorprendida. Ay, solo que lo malo es que huele a esmalte. No manches, vamos a hacer una pausa porque como pueden ver, unos minutitos después de hacer y amasar, se está haciendo, o sea, el primer video me salió un fail. Porque no se me hizo y luego a la segunda sí se me hizo, no manches. Estoy súper emocionada. Y bueno, ya se hizo. Y a una amiga le gusta que yo haga esto. Que a los slimes se le haga eso. Y se siente que muy relajante. Y luego cuando tú lo haces, o sea, se siente más relajante. Porque se hace muy relajante. O sea, súper relajante. Le vas a tener que ir echando así, pues porque no se hace a un momento con esto. Así, luego así, luego así. Así que tienes que hacer mucha paciencia para que se te haga el slime. Tienes que hacer mucha paciencia, tienes que hacer esto y bueno. Miren, ya se está haciendo. Ok, ya se hizo. Y bueno. Nada más le faltan algunos arreglitos. Y miren, si lo aplasto, o sea, ya. O sea, totalmente se hizo. Y bueno, a una niña le gusta que haga esto. Esto. Y luego le hace así y luego esto. Y luego que le haga así y luego esto. Eso le gusta a esa niña y dice que siente muy relajante.
Aunque ella no lo está haciendo, pero en los videos sí. O sea, en los videos sí hacen eso. Estoy quitando esto pues porque... Listo. Y bueno, creo que hasta aquí vamos a dejar el video. No olviden suscribirse y darle like y comenten. Y síganme en mi Instagram, Genesis Aliso. Sé que no está Genesis Love, pero es Genesis Aliso. Así que nos vemos a la próxima. Bye.